صباح الخير. صباح الخير وثاني في العراضه. وشكرا على تلبية الدعوة لكم انتم ثاني سي شلغوم من عيد. donc نبداو نسقسينا امزورو نضوني كاع نمشي اس الخبر ايدي لا مصغور ونغلف نص معانا اذا اللي نبغى ديما ايدي كان يون ال lancement اكن ويدي يبغى ندي صغنا تيماشيني سيت موا من الخارج اتص نسهلت ايديوسانا نمسلاي في تمثال تاكي نص الطاقة. سي شلغوم عمر البارح وزير الصناعة اعطى يعني اشارة انطلاق نظام استيراد خطوط ومعدات الانتاج. نهضروا على هذه المسالة يعني بالتفصيل والفائدة من هذا النظام. تفضل. بالفعل السيد وزير الصناعة السيد احمد زغدار اعطى فعليا الانطلاق الفعلي لنظامي خطوط ومعدات الانتاج والمناوله ونظام المناوله. فعليا تاريخ ابتداء استقبال الملفات سيكون ومن تاريخ انطلاق 22 ماي 2022. معليش كيما حبيت bien sûr oui. Ce dispositif chaîne de production rénovée, c'est pour permettre, il a été créé pour permettre aux opérateurs économiques de tirer profit de la crise qui frappe actuellement l'économie mondiale, marquée par des fermetures des usines industrielles et leur mise en vente à des prix de liquidation attractifs. Les pouvoirs publics, c'est la raison pour laquelle les pouvoirs publics ont décidé de mettre un cadre réglementaire permettant aux opérateurs économiques d'importer ces usines industrielles et des équipements à des prix attractifs. C'est ça le but, l'objectif de ce dispositif. Le cadre réglementaire de ce dispositif est le décret exécutif numéro 20-312 du 15 novembre 2020 portant création et modalités d'octroi de l'autorisation de dédouanement dans le cadre des activités de production de biens et de services. Ce dispositif à sa création permettant uniquement l'importation des chaînes de production rénovées. Une chaîne de production, c'est-à-dire ensemble des équipements homogènes servant à la fabrication des produits. Donc ماشي زعما نقولوا بلي آلة واحدة برك، donc c'est un ensemble. C'est un ensemble d'équipements homogène, c'est-à-dire de la matière première au produit fini. Au produit fini. هذه c'était avant 2020. C'était les dispositions de l'article 54 de la loi de finances complémentaire 2010. Mais dans le dispositif actuel, il est autorisé l'importation des équipements isolés ou séparés afin de permettre aux opérateurs économiques de réduire leur coût d'investissement dans le cadre de renouvellement de ces équipements. C'est-à-dire l'opérateur, s'il a besoin d'un équipement, il ramène un équipement. Il ne ramène pas une chaîne. Maintenant, il va gagner sur le coût. C'est ça, c'est un avantage. Donc هذا ثاني جديد كما نقولوا اللي جا في هذا النظام par rapport كما نقولوا كيفاش كان من قبل. كان من قبل voilà، هذا جا في 2020. هذا جا في 2020. Avant, c'était l'importation que des chaînes de production. Il vous manque un équipement, vous ramenez une chaîne. D'accord. Voilà. Mais dans ce nouveau texte, هذا réglementaire de 2020, ils autorisent l'importation des équipements. Il vous manque un équipement défectueux, vous pouvez ramener un équipement. Là, vous gagnez sur le coût. Là, c'est un avantage pour les opérateurs économiques. C'est un très avantage pour les opérateurs. نزيدوا كما يقولوا اسمه نهضروا عليه واش كاين كما يقولوا اسمه اهم، لانه جاء في اطار نظام قانوني جديد، parce que كما يقولوا بالك قبل ما كانش هناك نظام اللي كان يحدد كما يقولوا هذا الشيء. Voilà، donc دوكا actuellement شغل بدلوا في النظام هذايا وداروا قوانين جديد اللي تتحكم كما يقولوا في هذا النظام. نهضروا كما يقولوا بالتفصيل. سي شلغوم عمارة، قبل كان ادسمكتي باللي ثنامد اطاس وجديد ديلان ذي تاويلاكي جديد يدير سا ساكيا اغليف نص مع ياكي مرة الفايدة ني مع المن الرزاق دي تمورتنا اكني يا اليوان يبغانا دي السفتين ادي يرزو ادي السفتين دي تمثال تاكي ايمي دي تزوارات نمد بلي يا اليوان يبغى ادي صاغ يعني تيماشينا كي سيت موران البراني ويد ادي يغمرا la chaîne complète، mais اساكي خاطي يون ما يحوج يون تاويل كان عيف ماشي يسعى الحق كان اتي دياوي. نبغى داغ نمشي مس شلغوم عمارات سمكتيا بليك تي inspecteur général دوغريف من الصنعة ان مسلاي يعني اس les détails شو يديوين القانون كي الجديد. Voilà, c'est les conditions d'éligibilité. C'est ça. Les conditions d'éligibilité, c'est-à-dire les opérateurs économiques, pour le bénéfice de l'autorisation de dédouanement, ils doivent tenir compte. Doivent tenir compte des conditions d'éligibilité qui sont les suivantes. Le code d'activité inscrit immatriculé au registre de commerce doit correspondre avec l'activité de la chaîne. L'activité de la chaîne, par exemple, c'est chimique, on va trouver sur le registre de commerce le code d'activité qui correspond à cette activité. Deuxième condition d'éligibilité, c'est l'infrastructure. L'infrastructure, la conformité des infrastructures, c'est-à-dire l'opérateur doit disposer et justifier d'une infrastructure appropriée pour la mise en exploitation de la chaîne. Quand il ramène une chaîne, il faut qu'il dispose. يكون عنده بلاصه وين كما يحطها. Voilà, exactement. La troisième condition, c'est l'autofinancement, c'est la capacité d'autofinancement supérieure à 30%, c'est-à-dire l'opérateur doit justifier d'une capacité d'autofinancement d'au moins 30% du montant déclaré dans la facture proforma. C'est-à-dire si la facture proforma il a un montant de 100 000 euros, لازم يكون عنده 30 000 euros, ça équivalent dirham. Équivalent. هنا pour s'assurer de l'engagement de l'opérateur. هذا ما كان هذا باش pour s'assurer de l'engagement تاعو بلي il est sérieux, il va déposer le dossier تاعو. Voilà. La quatrième condition. Même يعني هكذا سي شلغوم تكون une traçabilité يعني تاع العمل اللي راهو يقوم به. Bien sûr. Donc هنا كي يجينا l'opérateur كانوا يجونا من قبل يجي demander l'autorisation, le comité يسيجي ومن بعد تعطي له l'autorisation بعد يقول لك ما نقدرش نجيب يديرونجي كاع الاخر بعد ما نقدرش نجيب ما عنديش دراهم يقول لك j'ai pas de sous pour amener les chaînes. J'ai trouvé des difficultés pour, par exemple, la domiciliation bancaire. Voilà. La quatrième, c'est la plus importante, c'est le rapport d'expertise établi par des bureaux d'études. هنا في هذا c'est les nouveautés par rapport à l'ancien dispositif, c'est que les seuls organismes accrédités ou reconnus par l'organisme algérien d'accréditation qui sont admis à l'élaboration du certificat de rénovation. وهذه certificat de rénovation, c'est le document le plus important dans la constitution du dossier. وشكون اللي يمدوا هذه؟ هذا c'est les bureaux d'expertise مكاتب خبره. اللي معتمدين كما نقولوا. سواء يكونوا معتمدين هنا في الجزائر. ما نذكروا الاسماء تاعهم ولا؟ Oui, bien sûr. كيما SGS كيما Veritas. Veritas, c'est un organisme public اللي تاعنا public. وكاين Veritas اللي هنا pour le moment هنا في l'Algérie وكاين les reconnus, signataires d'un accord bilatéral ou multilatéral de reconnaissance mutuelle avec l'organisme algérien d'accréditation. هنا c'est هذا l'organisme algérien d'accréditation, c'est le garant. C'est lui qui va nous dire que هذا البيرو هذا مكتب الخبره ولا ال bureau d'expertise, il est habilité ou pas. هنا كي قلنا habilité, on est rassuré. Avant, non. Avant, on n'avait pas cette disposition. Donc كي يدير le rapport d'expertise تاعو هذا l'opérateur يدير rapport d'expertise يجيبه لنا ومن بعد après, tout à l'heure, je vais expliquer à l'intérieur de qu'est-ce qui va être dans l'intérieur de ce rapport. Donc هادو هما les cinq conditions. Il reste une, c'est le statut de l'opérateur. C'est-à-dire, ce dispositif, par rapport à l'ancien, c'est-à-dire à cette fois-ci, le dispositif est destiné aux personnes morales disposant de statut, d'un statut moral. Les personnes physiques ne sont pas concernées par ce dispositif. Les personnes physiques ont un statut. Qui veut dire? Statut de la société. نفهموها شويه هذه. Le statut, c'est-à-dire SPA, SARL, personne physique, c'est اسمه, c'est le nom تاعو c'est هذا ما كان ما عندوش un statut ما عندوش un statut. Donc في هذا النظام لازم يكون عنده يكون عنده un statut. Très bien. Donc هذا جديد ثاني في النظام هذايا ما كانش كما نقولوا اسمه. اللي من قبل كان il est ouvert, les personnes physiques يدخلوا, mais donc non, donc il est destiné que les personnes morales parce que كاينه من بعد نهضروا عليها l'attestation de notaire. يعني حوايج جدد بزاف كما يقولوا جاو في هذا النظام والنص الكبير c'est technique يعني. Voilà, c'est pour ça. معليش ثاني معليش حبينا كما نقولوا باش نفهموا الناس واش يعني جاي في هذا النظام ما تسميتها كان بلي نمد اطاس يعني تنقيذين يقرص في اللاس النظام كيا الجديد مديان درافو لي ديوان الداوين يعني اطاس تنقيذين يتمسلايم في اللسان ضد تصريح داغن مكيدنا نسربس les douanes تمسلايم داغن في اللسان الا دغا النظام كيا يود اطاس وجديد. نزيد par rapport وين قلان ياك. نبغى كان نسمكتي مس شلغوم العيد باللي نظام كي تورا كيسقارن يقل يسعى نظام قانوني، mais زيك يعني ما كانش عنده هناك نظام قانوني. كان حتى الان هناك لجنة يعني اللي تحطت كما يقولوا لمتابعة هذا النظام، التسيير تاعو، دراسة الملفات، بصح كما يقولوا من قبل كانت لا، كانت لجنه، بصح ماشي ما كانش un cadre réglementaire. كانت une disposition، la loi de finances complémentaire تاع 2010، c'est l'article 54. ماشي كيما دوك كاين un article، les dispositions تاع l'article. كيف جا هذا ال décret؟ جا en application de l'article، des dispositions de l'article 57 de la loi de finances complémentaire de 2020. بهذا اللي جا هذا ال décret exécutif numéro 20 تاع 312. كاين disposition في la loi de finances complémentaire تاع 2020 اللي تقول باللي هذا اللي جا منه هذا le décret exécutif numéro 20 312. Avant non، كانت كيف كيف هكذا disposition de l'article 57، de l'article 54 de la loi de finances complémentaire de 2010. بصح ما كانش un cadre réglementaire qui régit le dispositif. Donc كي نقولوا un cadre، donc il y a C'est un décret. Voilà, un décret, donc il y a un responsable déjà عليها، il y a كيما نقولوا toute une Toute une démarche, des dispositions qui gèrent هذا le dispositif. مس شلغو معمر، تنمد باللي يعني النظام كين زيك الا وكسعرا القوانين إفين يلحو ولو معنا الساكين الا يون القانون يكسلحاون النظام كين كان ادي دون ذي تقناتين يلها. نبغى داغن نمسلاي امس شلغو معمره تورا داغن يعني غنقلم كي تسمى نمسلاي في rapport ايين داغن يتمسلاين في اللاس نمسلاي داغن باللي لا نوسان والسناكيا يمعلمنا كي الرزاق زمرن الدرزون داسن وزارة الصناعة باش même يحطوا كما يقولوا ملفات، دار لهم même des journées كما يقولوا وسمو خاصين بهم، الابواب تاع الوزارة مفتوحة لتما، يعني كاين sur le site internet تاع الوزاره، كاين كما يقولوا في وسمو باش الناس كما يقولوا تقدر وقتاش تجي باش Voilà، les opérateurs، bon، مدعوين يجوا chaque dimanche، mardi، mais la matinée، de 9h à midi. Voilà, يجوا pour le secrétariat technique, même pour des explications, des éclaircissements concernant le dispositif, la constitution du dossier. On leur donne des formulaires comme ça. Sur la constitution de dossier، donc كما نقولوا اسمه كاين بالك تخفيف في le dossier ولا مازال؟ Oui، voilà، bien sûr، كاين justement l'attestation de notaire، c'est une mesure pour la simplification du dossier administratif. C'est une attestation établie par un notaire exerçant en Algérie, justifiant l'existence, la validité et la conformité du registre de commerce, le numéro d'immatriculation fiscale, le NIF, et le statut de l'entreprise. C'est-à-dire là, pour simplification, au lieu l'opérateur il ramène les trois documents, il ramène un seul document, c'est l'attestation de notaire. Et même pour simplifier, même le comité. Le comité, il est protégé par le notaire. Parce que le code d'activité, j'ai déjà parlé sur le code d'activité, le code d'activité, il doit correspondre à l'activité de la chaîne. Même, voilà, c'est ça, il doit correspondre. C'est le plus important, hein. C'est le code d'activité. Immatriculé au registre de commerce, il doit correspondre avec l'activité de la chaîne. Sinon, كي نقولوا le code l'activité، donc كيما نقولوا واش راهو يدير. Voilà، par exemple l'activité chimique، il faut le code d'activité اللي يكون immatriculé في registre de commerce يكون il correspond à l'activité de la chaîne. هذا c'est registre commerce تاع ال ministère du commerce. هما اللي كيما يقولوا يعطيو له هذا الكود ديالو اللي موالف تاع c'est تاع registre de commerce، هما اللي يقولوا هذا ال code d'activité. Donc كيسمعوا هكا مسيو شلغو معمر، يعني نشوفوا بلي لازم يكون واحد déjà كي شغل يخدم déjà في خدمه، زعما est-ce que كيما يقولوا واحد دوكا un investisseur جديد يقدر كيما يقولوا اسمو؟ يقدر، il peut déposer soit un nouvel investissement، soit en matière de renouvellement، soit une extension، حاب يوسع. Il est ouvert. شوف le dispositif هذا. Même زعما investisseur جديد اليوم، باش كيما نقولوا حنا déjà l'objectif même كيما نقولوا تاع les autorités تاعنا باش كيما نقولوا نجلبوا كيما نقولوا اكبر عدد من المستثمرين، خاصة كيما نقولوا مع الوضعية الاقتصادية اللي رانا عايشين. خاصة ال PME، les entreprises، nos entreprises PME PME. اللي راهم يعانيوا. بزاف اللي راهم يعانيوا. هذا au lieu l'opérateur il ramène une chaîne neuve qui coûte par exemple 800 000 euros par exemple. Oui, il ramène une chaîne qui coûte 100, 150 000 euros. Donc il va gagner sur le prix. L'opérateur, c'est pour aider هذوما. Les opérateurs, surtout le PME, PMI, pour relancer les activités, surtout les activités industrielles. وهذا le dispositif chaîne de production, il touche toutes les activités. Il touche l'industrie pharmaceutique, l'industrie agroalimentaire, l'industrie textile, l'industrie chimique, l'industrie métallique, métallurgie. Il touche toutes les activités. بصح بالك كاين des différences ما بين un secteur, un secteur ولا كامل كيما نقولوا وسمو عندهم؟ لا لا، كامل. À part, شوف, à part la durée de vie, qu'on va parler tout à l'heure, la durée de vie pour le matériel sensible, par exemple. دوك نكملوا عليها برك. هذا كان دسم كثير كيسقارن دشو يتنيم ما فين يعني التاويلات نمد باللي اطاس نسهالات ديوسان دي نظام ماكي الجديد يجي كني ان نسيسهيل يعني ونسجع إمولاني سعان الرزاق كني اد سفتين اكثر على دغا دي نتاليث يعني نث دمسا اكتديرا ثمورتنا الساقي وكي اذا غنسجهد تدمسا ذي ثمورتنا ام كي ناطس نسهلات ايديوي على دغا يعني نمسلايا في ليكواغط ايمي نقسم وتلايت certificat كي تيمدونا ديوي غن notaire ايمولان سعان الرزاق اكن اتسخدمن نكمل امس عمار شلون ما فين يعني la durée de vie تاع le dossier. Bon, نروحوا les procédures de simplification. نهضر قبل على هذيك ما يقول la durée. La durée de vie, justement, انا داخل في justement في les procédures de simplification. تفضل. حنا le décret هذا, quand il a été publié en 2020, هذا le décret exécutif numéro 20 à 72 du 15 novembre 2020 a été modifié parce que notre département a reçu plusieurs requêtes émanant des opérateurs économiques à propos des dispositions تاع هذا تاع le décret هذا, le nouveau le texte réglementaire, notamment son article 5. L'article 5, il fixe la condition d'âge. 2 ans pour l'industrie pharmaceutique et parapharmaceutique, 5 ans pour l'industrie agroalimentaire et 10 ans, 10 ans pour d'autres, en général, pour d'autres domaines d'activité, comme on vient de citer. Notre département, elle était obligé de modifier ce texte. Au lieu, bon, considéré par les opérateurs économiques comme une contrainte majeure pour le bénéfice de l'autorisation, parce que ces équipements sont beaucoup plus allés vers le neuf. Voilà. Et notre département a procédé à la modification de ce texte. Cette disposition a été abrogée et remplacée par la durée de vie minimale de la chaîne. C'est-à-dire le bureau d'expertise ou l'expert, il va évaluer le véritable potentiel d'exploitation offert par la chaîne. Enfin, au lieu de se baser sur la condition d'âge. C'est-à-dire, à partir de cette évaluation, il peut déterminer la durée de vie minimale. C'est-à-dire, la chaîne, elle peut durer combien d'années après sa rénovation. C'est ça le but. Ça, le but de simplification تاع هذا le dispositif. Au lieu de نهضر على la condition d'âge اللي هي 2 ans, 5 ans, 10 ans. 10 ans. Donc تنحات هذه. تنحات هذه remplacée par la durée de vie. La durée de vie minimale. تسمى la chaîne شحال تقدر تزيد après rénovation. Donc هذا toujours على حساب le rapport اللي يديروه. Rapport d'expertise. Pour les matériels, donc نعطيك un exemple, pour le matériel sensible هذا l'industrie pharmaceutique, parapharmaceutique et l'agroalimentaire, la durée de vie minimale ne doit pas être inférieure à 2 ans. 12 سنة. سهلة سهلة. ماشي حاجه صعيبه، سهله سهله, c'est une estimation سهله، ماشي كيما la condition d'âge. بصح madame, pour les équipements, l'âge est fixé à 10 ans. Pour les équipements, كيما on a parlé tout à l'heure, si l'opérateur ramène un équipement séparé ولا là, l'âge est fixé à 10 ans. Pour les chaînes, non. Ça veut dire que يجيب كيما يقولوا une chaîne, par exemple, دوكا هذيك la chaîne ما لازمش كيما يقولوا تفوت 10 ans. La durée de vie, la durée de vie minimale. Donc, si on parle des chaînes, si on parle de la durée de vie, si on parle des équipements, on parle, l'âge est fixé à 10 ans. Voilà. Si les équipements isolés, نجيب un équipement isolé. C'est pas وحده زعما, oui. Une appareil وحدها. هنا l'âge est fixé à 10 ans. Là, il faut pas qu'il ne doit pas dépasser les 10 ans. Mais quand on parle d'une chaîne, là, on parle de la durée de vie minimale. كي نقولوا une chaîne, donc من la matière première نقولوا الاخرى. Donc هذيك لازم نشوفوا كيما نقولوا 12 ans، عندها 12 سنه. في ال matériel sensible. Oui, في les autres domaines d'activité, 10 ans. Très bien. Justement, le rapport d'expertise établi par un expert, on doit trouver la durée de vie minimale normale. L'industrie, par exemple, l'industrie mécanique, on va trouver 10 ans الفوق 10 11 12 ما نصيبوش تحت 10 سنين. لو كان نصيبو تحت 10 سنين. راح نقولوا له ajourné ولا avis défavorable. لازم نصيبوا من 10 سنين وطلع la durée de vie minimale. هذه في l'automobile؟ لا، ماشي في l'automobile، mécanique ولا métallique ولا métallurgie l'activité. لا، حنا مبرونشين بزاف. على بالي véhicule، ما كاينش مشكل. هنا نقولوا باللي l'achat لازم نصيبوا، لازم on va trouver 10 ans وطلع، 10 ans، 11، 12، 13، 14. قد ما تطلع قد ما تروح لل neuf. Donc انا la différence برك ما بين واحد كيما نقولوا كي يجيب يجيب un équipement، équipement وحده، كي يجيب كيما يقولوا واسمو. كي يجيب un équipement isolé ولا séparé، c'est l'âge. Très bien. Quand il la chaîne، c'est la durée de vie. نكملوا في les détails اللي عندك. كيما voilà، كيما هنا في l'attestation des rénovations، c'est là، c'est technique، c'est typiquement technique. Voilà، هنا l'attestation des rénovations، هنا on va trouver en plus la durée de vie minimale, l'expert، il doit mentionner que la chaîne est en bon état de fonctionnement, elle a été rénovée, le test à vide est concluant, et la chaîne، elle n'est pas dépassée par la technologie et la disponibilité des pièces de rechange. C'est les points اللي لازم نصيبوهم في rapport d'expertise. Sinon، c'est l'avis défavorable. Le rapport هذا لو كان مسيو شلغوم par exemple يقول لك نجيبوا انا من l'étranger par exemple من عندهم. يجيب على روحه، بصح يكون Il est reconnu هنا كيما نقولوا. Algérac، Algérac. Très bien. C'est Algérac. Parce que avant d'entamer dans la constitution du dossier, il doit y aller à Algérac pour يشوف les bureaux d'expertise، par exemple en France. يشوف les bureaux d'expertise اللي reconnus par Algérac en France. En France. هذه الاولى كاع اللي يديرها. OK. كي يكون عنده هذه. في اي يعني بلد، ماشي كيما نقولوا غير ولا يجيب la chaîne. L'essentiel راح يجيب. ولا يجيب la chaîne يجيبها من المانيا. Voilà، exactement. يقول Algérac شكون les bureaux d'expertise اللي كيما يتعاملوا معاهم تما، donc يقدروا يعطيو له، il est reconnu كيما نقولوا هنايا. C'est très important، c'est très très important، c'est pour garantir aux opérateurs économiques les opérations de rénovation. ماشي les opérateurs économiques يفهموا باللي حنا وزارة الصناعة كي دارت Algérac، دارت l'organisme Algérac garant، c'est pour garantir les opérations de rénovation. Avant يقدر يجيبها وما يقولوش ما عاودهاش، يقولوا لي عاودتها ويخلص عليها. حنا علاش درنا Algérac؟ درنا هو le garant، هو اللي قلنا هذا il est habilité ولا لا لا. كي يكون habilité، y a pas de souci، on est rassuré. و malgré لو كان زعما يكون يدخل الشيخ ال comité par exemple un doute ولا تما يقدر demander une autre expertise، il peut demander une autre expertise pour vérifier. Oui. C'est technique, c'est technique, voilà. Non, parce que les opérateurs ils comprennent. Voilà، باش كيما نقولوا اسمو يفهموا، c'est l'objectif تاعنا. Voilà، يعطيك الصحه، حنا حبينا نشرحوا parce que هذا النظام دوك كيما نقولوا راح دوك déjà راح نهضروا عليه، راح يجيب كيما نقولوا فايده كبيرة للاقتصاد الوطني. Déjà كيما نقولوا جا هذا النظام، على جا كيما نقولوا هذا l'objectif باش نطوروا الاقتصاد ديالنا، باش نعاونوا هاد المتعاملين الاقتصاديين باش كيما نقولوا يعاودوا يحيوا l'activité تاعهم. Donc c'est pour ça كيما نقولوا حنايا مدينا هاد الفرصة هذه تاع كيما نقولوا déjà الحصة ديالنا باش نشرحوا هذا الشيء ونشكروك déjà سي شلوم. كما سيدي، وزارة الصناعة ولا les pouvoirs publics، شوف، عملوا حنا صح 3 سنين هو كان مبلوكي، mais qui a été modifié، والله c'est en faveur des opérateurs économiques. Il est ouvert à tous les opérateurs économiques. Sans exception. Sans exception. À part les personnes physiques. Mais il est ouvert à tous les opérateurs économiques. حنا واش نتمناو en tant que ministère ولا en tant que citoyen ولا، حنا souhaitons vivement que les procédures de simplification initiées par notre département ministériel vont contribuer à la relance des activités industrielles et par conséquent l'économie nationale. Et c'est ça l'objectif. و même le président de la République قال ان شاء الله تكون سنة 2020 سنة اقتصاد. سنة اقتصاديه. Oui. ان شاء الله. ان شاء الله. مس شلغو معمر نمد يعني ثم سلامد تص في النقيلين كعنان النظام كاع ثم فلاسن يعني اس les détails دا تمسلايم اف فيو نتاويل داغن فيو تمثال تيكسعان يعني القيمة مقرنه تينام كي نقال la durée de vie دغا ناف كمد الطاس يعني الشروحات فين يعني وين بغانا دياوين يعني يوث تماشيت ناغي ويد اطاس نتمشينين راه بدون c'est la matière première انا مي اتسوفغ السلعة ينس la différence يعني تلا الى المخلاف تكوكاراسان تمسلايم يعني اطاس نتنقيدين قعدنا في السهالات ايديوين النظام كي اجديد وتنامد بلي اسوي النظام كي اكني يمعلمن الرزاق اد السفتين وتسعون تيغناتين يلها اكني سنانين ديث دمسا نث مورثنا. نبغى نمسلاي في النظام دغا يمسايد. في الضرائب داغن، في الجمرك داغن. donc اطاس يعني القوانين يدي لا دكوا اطاس نسهالات يكسن داغن دكوا شنو زعما ديني زيك سما الشلغم لي. تهضري على les TVA و les droits de douane، voilà. هذيك هي. paye هنا، paye هنا، ما كانش les avantages fiscaux pour il ramène la chaîne, il paye les droits de douane et les TVA. Il a été supprimé en 31 décembre 2015. Avant c'était كاينين، avant c'était كاينين مع شغل اللي صراو les dépassements illicites. ومن بعد ils ont arrêté كاع 2015، 31 décembre 2015. حبسوا كاع les avantages de l'ONDI. Les avantages de l'ONDI، c'est les TVA ou les droits de douane. يعني هضر عليهم ثاني البارح. Non، هذوك في la sous-traitance، هذوك في النظام تاع المناوله. المناوله. هذوك les opérateurs كي يلحقوا un taux d'intégration de 40%، ils ouvrent droit les avantages fiscaux et parafiscaux. نقدروا تعطينا شوية des détails كيما نقولوا واسمو، معليش شوية des détails برك كيما نقولوا واسمو على هذه تاع المناوله؟ تاع المناوله، c'est-à-dire l'opérateur. لان انت كنت حاضر البارح مع وزير الصناعه. le sous-traitant هذا، le sous-traitant هذا كي يدير un taux d'intégration de plus de 40%، il ouvre droit، par exemple la matière première، l'importation de la matière première، هنا il ouvre droit aux avantages fiscaux et parafiscaux. المعلومات هذه، المعلومات واش عندي. ميرتي كامس شلغوم مرات نمد فين يعني مكيدنا الاختيار تاكي les impôts وحيا مكيسقارن يعني كانن les douanes نمد باللي يعني ويني قاعدين 40% يقربحن فلاس هادي سفايد اس مكيسقارن اس الفايدة ياكي les impôts. تورا غادي نقل ديما النظام كي اجديد يدي برح فلاس انغلف نص العام اي درا مس شلغوم عمارة دشو اردياوي الساقين ذي الفايدة l'économie nationale، دشو ارديرنو بلك القيمة المضافة للاقتصاد الوطني هذا النظام الجديد اللي كما نقولوا اسمه صراحة عليه يعني مقارنة ربما كما نقولوا من السنوات؟ لا لا، يكون la bonne foi تاع les opérateurs économiques. هنا كي يكون les opérateurs économiques، واحد يجيب في l'industrie chimique، واحد في l'industrie agroalimentaire. نقدروا نقولوا بلي هذا النظام جا كما نقولوا باش استجابة للشكاوي بزاف تاع المتعاملين الاقتصاديين. bien sûr، parce que كان bloqué، كان tout est bloqué avant، voilà، 2019 jusqu'à ce jour. Non لا، دوك خلاص débloqué، voilà، il était bloqué. بالك ليكو كيما يقولوا اسمو تاع المتعامل الاقتصادي من اليوم كيفاش تشوفوا يعني؟ كيما يقولوا est-ce que كاين un écho ما بين المتعاملين الاقتصاديين كيسمعوا كيما يقولوا؟ لا لا، يجوا عندنا الوزاره، يجوا. البارح جاو 31 متعامل اقتصادي، جاو يستفسروا كيفاش هذا النظام كيفاش يعمل وكيفاش le dépôt تاع les dossiers. حنا فهمناهم، عطينا لهم des éclaircissements، فهمناهم مليح le dossier، عطينا لهم les formulaires، عطينا لهم les formulaires، voilà، ولا la constitution de mais فهمناهم. هاد les formulaires donc فيهم كامل؟ فهم كاع le dossier، كاع le dossier. جبت لنا يعني كما voilà، bien sûr. هنايا donc واحد يقدر كيما يقولوا اسمه هذا يقدر ثاني من بالك يسيبو sur la page Facebook تاعكم. هذا انا حنا اللي درناه في ال secrétariat. d'accord، donc كيما يقولوا باش واحد يكون عنده معلومات اكثر كاين une page خاصة كيما يقولوا بهذا الشيء. كاين page site web sur فيها كامل. تاع الوزاره، voilà، c'est bon. كاين سكرتاريا وكاين site web تاع الوزاره. مس عمارة شلغوم تنمد فين يعني نظام كي يلي وني كبغان غادي زار غادي يولي غادي يزار دا شو جديد يدير لانزكيس الا le site web ال ministère l'industrie غادي يزمر هذيك الشم باش كنيا ادي ولا دا شو يدير لان ذكس. مس عمارة شلغوم نبغى كان دا بالك الفايدة إن بغا نمسلاي ساكي بالك في القانون الاستثمار دا غاني كتوا السنين ذاين يعني غي فغاد دي مولا عن يدريمان غي مولا الرزاق زمرنا دسن هاد السفتين دا شو اراد يويد القيمة مقارنة ساكيا القانون كي جديد النسفتي يعني واش كما يقولوا اليوم قانون الاستثمار c'est bon كما يقولوا؟ جديد، وافق عليه. يعطيك الصحه، وافق عليه كامل. الحاجة ربما كما يقول راح تزيد ثاني كما يقول الاستثمار في الجزائر. ايه، التسهيلات اللي قامت بها، bon، c'est les pouvoirs publics اللي قاموا تسهيلات، و même في l'investissement direct étranger عطاهم des garanties pour qu'ils tombent y a pas مناخ الاعمال، c'est كاع في ال climat des affaires. هنا عطاو لهم des garanties ومانيش مطالع عليه مليح، باش مانيش، والله ماني مطالع عليه. عطاهم des garanties و surtout pour l'investissement direct étranger, même pour nos opérateurs économiques. Mais je pense l'ont dit تحت وقيت le premier ministre. Mais يعني الحاجة اللي راح تفيدها الاستثمار بصفة عامة في الجزائر. Tout investissement va bénéfique le pays. وهذا النظام كما يقولوا اسمه راح يجيب ربما مستثمرين كثير راكم تشوفوا فيهم استشرافات ربما اللي عندك سي. Même postes d'emploi, donc هناك يجيب, il ramène une chaîne, va créer un poste, deux ولا trois postes d'emploi. هذاك يجيب يكري deux ولا trois, surtout en matière de postes de matière, c'est le nombre de postes d'emploi créés. Ce qui nous intéresse, الدولة واش تهمها؟ Les postes d'emploi créés. Donc حتى الان كما نقول البارح برك كما نقولوا كان le lancement تاع هذا النظام، اليوم 31 quand même متعامل. متعامل جاو امس. شحال؟ 31 متعامل اقتصادي جاو يستفسروا على نظام خطوط ومعدات الانتاج. الحاجة ربما جديدة ولا حاجة بالك ما نسينا قلنا ما قلناهاش سي شلغوم على هذا النظام، تقدر ربما تضيفها؟ On a justement, on a fait le point, mais le matériel agricole, on n'a pas parlé de matériel agricole. تفضل. Le dispositif هذا, le dispositif, il est élargi aux équipements destinés au secteur de l'agricole, le secteur agricole, c'est-à-dire le matériel agricole rénové. Le matériel agricole rénové est autorisé à l'importation, ولا au dédouanement, à l'exception du matériel agricole équivalent à celui produit en Algérie en quantité suffisante. معناتها ولا كان هذا le matériel agricole, parce que حنا عندنا les entreprises اللي يخدموا كيما يخدموا les tracteurs، يخدموا les moissonneuses batteuses، ومنا عندنا les entreprises اللي يخدموا هذوما كيما PMAT ولا CMA تاع بلعباس ولا اللي يخدموا les tracteurs وهادو. Si le matériel agricole, il est produit en Algérie en quantité suffisante, celui qui vient de là, il est interdit à l'importation. C'est هذا اللي زدناها، وهذا c'est un matériel roulant. Ils ont fait l'exception pour l'agriculture, pour développer le secteur de le secteur de l'agriculture. Voilà. C'est des instructions de haut niveau. Voilà. اكيد مش شلغوم العمارة صغير قرا ديما شلغوم العيد. شلغوم عمار، شلغوم عمار. شلغوم عمار تنمد فين يعني نظام كي الحاجة كان يدير نندا غنتجي تزكي فين يعني نحريش النت في الله تيميع فكان يعني تسريحات كان سهالات اطاس اي وحريشه نت في اللحث يسوى بالك ندولا اكني اتسنرني احريشه دي مورسنا بالك انا بالي تبغى تمكي تقارن تخمط الساقيه les investisseurs نعم كيسقارن باش داسن. انا واش نقول، انا appelle les opérateurs économiques، انا نقول لهم ديال la balle, elle est dans votre camp. هذا ما كان la balle. يعني لازم اليوم elle est dans le camp des opérateurs, elle est dans le camp. الدولة، وزارة الصناعة قامت بتسهيلات، عدة تسهيلات لفائدة المتعاملين الاقتصاديين، عليهم باستغلال الفرص. هذا ما كان. شكرا. شكرا. ثاني ميرسي امس شلغوم عمار ثلاثة دين بقي راديو تيسنات نمسلايا في lancement النظام الجديد يقبل نضلي ودي بالراح في اللاس السلوي نغلف نص نعا نمسلاي دم كيدنا اطس في النظام دغا زمرم اتسلم دا غني تدويتنا sur la page Facebook ن راديو ثغنا سو كانوا تض غير تاكيران تدويت وساكي غادي فيك تنظم تدمرتيني كيمين تريد في عرضنا هاد سميكتي باللي كتي inspecteur général de غليف النص. Inspecteur normal. Inspecteur normal, parce que كاين inspecteur général, donc c'est pour ça. Donc تنمرتي كمي تريد في عرضنا وفودي كرزان ان شاء الله هذيك خديمينيك سو كانوا تاكيران تدويت وساكي جاون لهنا توفات ارتوفات.